Ndiyakuthi ndakudinwa akuphela amandla akuphela amandla. Isiphakamisani, isiphakamisi isa siyongela abadlali yongele Muhammad. Isiphakamisani, isiphakamisi siyongela amandlani siwongele Muhammad. Haleluya. Wadla Jesu. Walamba Sathane. Kumnandi uba lapha. It's nice to be here. Haleluya. Ndithathe ke lithuba ke bangcwele ndibulise nam. Isithathu samaZulu. Sotata, omama, obhuti nosisi, abantwana ngegama lenkosi uYesu Kristu. Amen. Haleluya. Silapha ke bangcwele sibulele kutata kakhulu esiphathele uhlelo kamandi kangaka. Haleluya. Ndixolise futhi bangcwele ngokuba kuthi ngoba xa kuyiwa ngapha ndihlale phantsi, asonto yam leyo. Haleluya. Baye bandifumana abantwana izolo phaa endlini, bandithuthisa amanzi kakhulu ngondiyeva kuba. Haleluya. Dala bafuna ukuqubha epulini ngoku, epula imdaka le bakwayizama uba kwayizama izolo, ndaqonda uba mandinde izincamo ngoku, ndiyabona ndiye ngamandla ngoku. Haleluya. Ukuthutha amanzi into yokuba ku-6000 liters asonto incinci, ondihlela uba yeyi mani andivumele. Haleluya. Andidelelanga nto bangcwele, fama xa kududwayo ndingahlali phantsi namdude. Haleluya. Siyabulela kakhulu ke bangcwele ngako konke osokuqhubekileyo ngobungqina bonke abantwana bakaThixo endiqinisekileyo ke noba bangekhoyo noba baphangele, abanye babanjwe zizinto ke ngezinto. Haleluya. Thina silapha ke sibonga uThixo ngoba uthandile sibe khona ukuze sive loo nto afuna sive, simthandaze, simnqule, sibe sesiyahlukana. Haleluya. Singadelelanga nto, singadakwaba hayi namhlanje besibambalwa, namhlanje besinjani, kodwa sibonga uThixo ngoba icebo lakhe silenzile ebekumele silenze. Haleluya. Simakoti uzithuthile yedwa namhlanje samora, wathi noma mteleze phangele okanye mna namhlanje ndizawuzithutha ndiyaya. Haleluya. Injalo ke indaba kaThixo. Usisanti uthe noba unombulelo ubambekile, kodwa ke mna ndiyaya. Haleluya. Injalo ke indaba kaThixo, ofuneka umuntu ozawufohla. Haleluya, haleluya. Omakade ke bona ke bazivele bazimisela nje uba noba babenzele umama umhlane, kodwa uma umhlane nxa kephangele thina siyaya. Haleluya. Unjalo ke indaba kaThixo bangcwele, ngoba into inomntu nomntu. Haleluya. Indaba inomntu nomntu. Siyambonga kuThixo ethandile sibe khona sofunda nje izwi kwenzela uba sahlukane silivile izwi.